Lamsogo Mwkhwlwng team naitongnai khapangni mare kiching songno. Chwng tini oro haino hai Tipra Mothani kaisa mega mass gathering o oro Khumulwngni Syndicate ni thwngkhola o oro kwbangma Tipra Mothani leader o phaisok paijak tei jorani bisingono Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma bobo phaisok painai tei Meghalaya hasteni CM bobo phainai o tinini o Tipra Mothani mega mass gathering o. Hingke chwng nugwi mankha oro kwbangma stage naithok naithok khe swnamjak, kwbangma oro khum bai, kwbangma oro naithok khe swnamwi tonglaio tini o mega mass no successful khlainani bagwi. Oro kwbangma amchaini lukurok phaisok painai o mega mass gathering o. Norok nugwi mankha ani ukulogo kwbangma oro Tipra Motha leader rok tei leader jwk rok kwbangma oro Tipra Mothano supporter khainai rok tei Tipra Mothano adong tei adong jwk rok borok kuthum laijak. Chwng oro nugwi mankha chwrai chwrai kwlwini Mwkhwlwng TV ni bisingtwi chwng chai tongnai tini Mwkhwlwng TV ni bisingtwi norokno phunuknani bagwi je oro kwbangma kok khwnanai chwng oro tini kwbangma adong khuktwi kwbangma Tipra Mothani kotor kotor leader rokni bisingtwi chwng oro nugwi mankha. Tei chwrai chwrai khe chwng yang stage phai chwng thana chai tongnai, yang stage o chwng nugwi mankha oro kwbangma tabukbo samung choli tonglaikho. Yango kwbangma nugwi mankha na okrajwk rok, chakrajwk rok borok oro sajagwi tonglaio tini Bubagra ni bisingtwi saklaijak Tipra Mothani kaisa mega mass gathering. Aro belai kheno khatung laijak Tipra Mothani supporter rok tei bongni sanmung obono Greater Tipraland. Abo bongni simiya hasteni joto Tiprasa rokni bagwi o Greater Tipraland nangkukmani hinwi Bubagra bai ringjak mega mass gathering o oro tabuk sajagwi tonglaikho oro. Oko nugwi mankha na oro chakrajwk tongo, ayango kwbangma Tipra Mothani leader tongo, borok tabukbo tiyar wnglai tonglaikho tinini o mega mass gathering no successful khlainani bagwi. Norok mohai khe naitongdi Mwkhwlwng TV. Aboni bagwi mo kaisa alada mono impact, mono alada kaisa nukjak, mo swrwngnani moto. India ni jekono state ni leaders rok ba national party ni jekono program o phano omo hai khaiwi Pradhan Mantri ni program o phano chwng uthikhe nukya kho. Ei prothom chini Meghalaya ni Mukhyamantri Sangmaji jokhon phaina omo nukha hwnkhe bobo nichoi kha phurnai. Ao bono kha bai khu bai khe belai kheno omo khe borom ri tongjak kha ni. Basically, hwnka oro o jotto Tripura hasteni Bandarima, Jampui Hill, yango Bagbasa, Sabrum bono aswk nahayawi gari bhara kwbang rwi nahayawi. Mainly oro je Simna, Mohanpur, Mandai, Takarjala, Khowai, Gulagati, Bagma, Udaipur, Ompi, Teliamura, Ambassa jora. Gana gini borokno bisi gathering khaina hinwi. Tar mane North district no kisa alada khai mane ayang phano omo hai khe khaijaknai ta teisa. Abo ulo phano khaijaknai. Abo preparation khub kaham, borok jotono khatung khaja khai phainani bagwi chaitogwi tongo. Jani jani pocket ni rang bai gari bhara rok thik khailai phainani wng tongo. Abo khub kaham, tini ni mo mass gathering o tei kaisa kwtal message wngkha. O message wngkha chini North East Meghalaya state ni borom gwnang Chief Minister, chini Honorable Conrad K Sangma oro phainai, phaiwi bini bukhukni bisingtwi Tiprasarok je sanwi tongmani Greater Tipraland nangkukmani dabino bo oro salangnai ebong Tripura hasteni borok khwnanai, North East ni borok khwnanai. Hwnkhe chini Honorable Chief Minister Conrad Sangmani bukhukni bisingtwi India ni joto state ni borok khwnanai, Union Government rok bo khwnanai, chwng kha khaio chini mo dabi dawa rok, mo basic demand dakti dakti no Central Government chwngno rwnani bagwi borok compel wngwi hwnwi chwng kha khaio. Tini no abo success no wngnai chwng kha khaio. Chwng je estimate khaimani se kwbang oro borok rok phai attend khaio. Hingke chwng haino hai tini tabuk mega mass gathering ni kaisa moncho saka o chwng oro sok paijak, chwng oro kwbangma nugwi mankha na, chwng sir bai kisa kok salainai, hingke lamsogo sir no Mwkhwlwng TV o. Belai no hambai, thank you very much. Sir, tini je omo hai mega mass gathering ni naharmung tamo, kotor naharmung? Chwng tini to joint movement, chini Tipra Motha and the CM of Meghalaya, Mister Conrad Sangma. Mo chini North East in India, the part of North East India ni. Chwng So many years we was deprived. Tabuk bo still we are deprived. Tamni bagwi mane India government mokol nuk phano nukya hai. Boni bagwi chwng sanani muchungo we must be united, North East ni je leaders rok, any party, mane je regional party, we must be united and fight against the Indian government ni thani chwng fight khaina nango je chini manthaino sanai. So I am very glad today with us joining chini the CM of Meghalaya, Mister Conrad Sangma, and chini His Highness Bubagra, the Tipra Mothani chief, he also boni organize bai no omo wngmani. Mono chini naharmung hwnkhe tamo 76 year je Tiprasa rok thwngjakmani, chwng boni bagwi appeal khaio Tipra Motha wngwi nai, whole the leaders from the North East come and join with us regarding for the Tiprasa ni je depriving tongmani abo manthaino sanani bagwi tini chini thani lukurok phai tongo. Tai every corner Tripura ni Dharmanagar to Sabrum ni joto borok phai tongo, chini yago already reported, belai no khatong tongo. Hingke saka tini o mega mass gathering o bwswk nini khaka bwswk borok rok omo hai wngno? Around chwng last khaimani ei Astabal haio chwng around more than 1 lakh rok khaio hwnkhe o jaga ei chwng romo prai around 50,000, tamni hwnmale oro jaga komni bagwi no chwng arrange gari bo kisa kom, joto jaga no bubagra gari bo kisa kom khai rwkha, tamni hwnmale oro thai jaga bai kom. O jaga o jodi 1 lakh rok borok hwnkhe belai no crowd wngnai, jaga kwrwi wngnai, aboni bagwi chwng 50,000 arrange khaikha. Hingke chwng koyek jonani social media rogo se nugwi mano, bongni kok sichlamung omono Tipra Motha rok de ADC ni rang phaimano rang waste khlai magwnang khlaiwi omo hai program khlaio, lukurokno orai pore khlaio hinwi kok silchamo khe aborokno phirogwi. Na, according to je rang phaio, budget phaio, mane I am not CM or I am not EM or MDC. Abo to officially borok CM ni, abo state ni je auditor rok phainai CM ni rok na phaitang, ba eko sini CEO no na phaitang. Abo hai jodi todurup jodi mo hai rang phainai oro jodi rang salai tongo, mo hai ni jodi borok thani proman tongkhe phunuk di, state phunuk di, phunugwi manya. Abo just allegation si. Allegation tamni hwnmale BJP ni oro kuno ei MDC, EM borok kaham khe o jaga kok sai manya, borokni BJP ni government oro jaga kwrwi ADC o. Hwnkhe to ultimately sanai borok state o tongo, hwnkhe ultimately chini upore dos rwnai. This is not abo pure ya, abo just allegation, abo kisu ya abo, it's not nothing. Hwnkhe tini ni o mega mass gathering bisingtwi bwskangni salo ma bwswk jora wngno Greater Tipraland manani bagwi? Greater Tipraland mannani hwnkhe we must be united, chwng thangsa ma tongnai, bubagra je kok sao thangsa tongdi. Kuno dino chwngno kebo swbai manya, chini manthai chwng mannai, but chwng must be united. Chwng thangsa tongkhe kebo chwngno chini manthaino mwthangwi manya. Tiprasa rokno thansa khlaiwi ADC hapango tisakha Tipra Mothano. Hingke tabuk bora o thansa tongwi tongkha eba kwcharo kwrwi rok wngkha, abo hai rok kuno khobor rok tongmani? No, no, tebo bari tongo tabuk, tebo bari tongo. Khana di, specially about the Tiprasa ang sanai, Tiprasa rokni kisa rang puisa ni shortage wng mano, tamni hwnmale chwng jotono kwrwi borokni bwsano, karon chwng jotono nukhung ei samung humung khai chanaini bwsano kisu kisu borok tamo ba boni nukhungni purpose ni bagwi, boni multi purpose ni bagwi, nukhungni cholinani bagwi phano bo kisa misa khoroksa borok, khoroknwi borok ba BJP rok thangra rang puisani bagwi abo kunu ya, kintu bwkha o hwnkhe bubagrani logi tai Tipra Motha je thangsa naharmung o jagano tongo. Je nini kokni mote khe je BJP thangnai rok borok chanani nwngnani abo simi bagwi thango, hamjakma khe bubagra hamjago abo hai. Yes, Tiprasa bole bo, mane first Tiprasa khe tam mane bo bubagrano ma hamjaknai, Tiprasani manthai bo bo naio na, jara BJP khainai borok bo naio. Ang somboboto ang tei kisa kok sana muchungo. Thanai je 2023 o je BJP rok je koita jaga borok sorkar phaikha thikno, koita jaga je bong je MLA fail wngmani, a jaga BJP ni borokno Tiprasa rok vote rwliya, ang bagwino BJP fail wngo. Bujikha? Abo exactly norok tei kaham khe sai mano. Tei kuno bepar ya abo. Belai no hambai. Hambai sir. Hingke chwng sir ni khuri khnai mankha tini naharmung obono Greater Tipraland sanmung tei phan kwrak khlainani bagwi chini oro Tipra Mothani bai nai songchajak kaisa mega mass gathering Tipra Mothani bisingtwi songjak. Oro phaisok painai Meghalaya ni CM bobo phaiwi Tiprasarokni bagwi tamo sapai abo joto hasteni lukurokno naisinglaijak bini khukni kokthaino khnanani bagwi. Belaino uanama khlai naisinglai tonglaio hasteni lukurok. Norok nai tongnai salbrum moha khaino Mwkhang TV chwng tei chai tongnai bwskangni je kwbangma bubagrani tei oro kotor kotor Tipra Mothani adong tei adongjwkrokni khukni kokno norokno khwnarani bagwi. Norok mo hai khe nai tongdi Mwkhang TV.